Le petit Indien. C'est un livre qui date de 1952. Le petit Indien. Voici l'histoire de toute une famille d'Indiens. Le père, la mère, le grand frère, la grande sœur et un tout petit qu'on appelait le petit Indien. Le père s'appelait Chef Soleil Levant et il avait un cheval. Le grand frère s'appelait Feuille de Chêne et il avait un cheval. La grande sœur s'appelait Tigre d'Or et elle avait un cheval. La mère s'appelait Branche de Saule et elle avait un cheval. Mais le petit Indien, lui, n'avait pas de cheval. Un jour, à l'heure du petit déjeuner, Chef Soleil Levant déclara : « En traversant la prairie ce matin, au point du jour, le soleil était si éblouissant que j'ai presque cru voir un cheval couché dans l'herbe. Mais personne ne laisserait son cheval dans la prairie toute la nuit. J'ai compris que ce devait être une illusion, car l'éclat du soleil de l'aube trompe souvent les yeux. » Le petit Indien réfléchit à ce que son père avait dit. Et, après le déjeuner, il partit pour voir s'il aurait la même illusion. Il marcha jusqu'à la prairie, et là, il fut victime de la même illusion. Il s'approcha, cependant, et comprit soudain que ses yeux ne le trompaient pas. Il y avait un cheval blanc couché dans les marguerites. Le petit Indien se mit à caresser très doucement le museau du cheval. Puis, il passa son petit bras autour de sa tête et il serrait le cheval contre lui, tout en réfléchissant. Sans doute, ce cheval ne peut-il pas marcher, pensait le petit Indien. Il doit donc avoir soif. Aussi le petit Indien alla jusqu'au ruisseau dans les bois. Il trouva le grand vase de terre que les Indiens laissaient toujours à cet endroit. Il l'emplit d'eau et retourna avec peine vers le cheval. Le cheval avait grand soif. Il but tout l'eau du vase. Il doit aussi avoir faim, se dit le petit Indien. Il lui apporta donc une brassée de trèfle. Le temps passait. Le petit Indien devait rentrer chez lui. Le reste de la journée, il fut occupé à travailler à la maison. Mais la nuit venue, quand tous furent endormis, le petit Indien resta éveillé dans l'obscurité. Il songeait à son cheval. Depuis le coucher du soleil, il faisait froid et le petit Indien frissonnait à l'idée de ce qu'on pouvait éprouver là-bas, couché dans les marguerites et seul dans la nuit. Enfin, il se leva, il prit sa chaude couverture de laine et sortit de la tente. Le petit Indien fut effrayé, mais il songea à son cheval et continua son chemin. Il trouva le cheval dans l'obscurité et lui caressa le museau. Il couvrit le cheval qui grelottait de sa propre couverture de laine. Puis, il se glissa dessous et s'endormit. Le matin, quand tout le monde s'éveilla sous la tente, il n'y avait pas de petit Indien roulé par terre dans sa couverture. Ils partirent donc tous à sa recherche. Et quand ils arrivèrent à la prairie fleurie de marguerites, ils virent, ce n'était pas une illusion. Un grand cheval blanc qui dormait sous la couverture du petit Indien, et le petit Indien blottit tout contre lui. Ils s'éveillèrent
le petit Indien. Ils éveillèrent le petit Indien. Ce n'est pas une illusion. Chef Soleil Levant, dit le petit Indien. J'ai pensé qu'il avait froid, ajouta-t-il. Chef Soleil Levant sourit. Il était heureux de retrouver son petit Indien sain et sauf. Il était fier de savoir que son fils avait bravé l'obscurité pour retourner vers son cheval. Tu as raison, lui dit son père, de vouloir vérifier par toi-même ce que j'avais dit. Ils examinèrent le grand cheval blanc et lui trouvèrent une petite cassée. Chef Soleil Levant y mit une attelle. Le cheval put ainsi marcher en boitant sur 3 pattes en attendant que la 4e fût guérie. « Puis-je le garder, s'il vous plaît ?» demanda le petit Indien avec anxiété. Chef Soleil Levant regarda le petit garçon en souriant. « Puisque c'est toi qui l'as trouvé, qui lui as donné à manger et à boire, et qui est allé dormir près de lui la nuit, avec ta couverture, le cheval t'appartient de droit, petit Indien. » Le grand cheval posa avec reconnaissance son nez humide dans la main du petit Indien. Et ils partirent lentement à travers champs en direction de chez eux. Le cœur du petit Indien battait de joie, et ses yeux brillaient comme le soleil, car, à présent, tous les membres de la famille avaient un cheval, y compris le petit Indien, et c'était là ce qu'il désirait le plus au monde. Édition Les Coques d'Or. Méthode Bochet. Je vais lire ce qu'il y a à la fin. Ma sœur la pluie, sur des tapis de fleurs sonores, de l'aurore jusqu'au soir et du soir jusqu'à l'aurore, il pleut et pleut encore, autant qu'elle peut pleuvoir, puis vient le soleil qui essuie de ses cheveux d'or les pieds de la pluie. Charles van Lerbercher. Les petits canards. Ils vont, les petits canards, tout au bord de la rivière, comme de bons campagnards, barboteurs et frétillards, heureux de trouver l'eau claire. Ils vont, les petits canards, marchant par groupes éparses, d'une allure régulière, comme de bons campagnards, chacun avec sa commère, comme de bons campagnards, ils vont, les petits canards. Rosemonde Gérard. Les lapins. Dans une moitié de futaille, le noir et le gris, les patochos sous la fourrure mangent comme des vaches. Ils ne font qu'un seul repas qui dure toute la journée. Il vient de leur tomber un pied de salade. Ensemble, le noir et le gris se mettent après. Nez à nez, ils se vertuent, hochent la tête et les oreilles trottent. Quand il ne reste plus qu'une feuille, ils la prennent, chacun par un bout, et luttent de vitesse. Jules Renard. L'escargot. Où vas-tu ce soir, petit escargot? J'allais t'écraser sous mon lourd sabot quand j'ai vu briller ta rose coquille. Mais qu'as-tu? La peur te recroqueville? D'un air tout craintif, tu rentres ton nez. Tu boudes peut-être. Allons, c'est assez, qu'à ce temps d'arrêt ton émoi se borne. Mon beau limaceau, montre-moi ta corne. Madame Anaïque le Léard. Les chats de mon grand-père. Mon grand-père avait 3 chats. 3 chats qu'il aimait beaucoup et qu'il aimait aussi pas mal. La preuve, c'est que chaque soir, quand il revenait, ils allaient à sa rencontre jusqu'au coin de la rue, tous de front, leurs 3 queues en l'air. Et là faisaient des ronrons récompensés par des caresses. Après cela, les chats se mettaient de nouveau en marche, tous de front, leurs 3 queues en l'air, et ils cheminaient devant lui jusqu'à la porte de la maison, car ils savaient les drôles.
qu'on ne dînait pas avant que le grand-père fût arrivé. Paul Arène. 3 petits oiseaux. Au matin se sont rassemblés 3 petits oiseaux dans les blés. Ils avaient tant à se dire qu'ils parlaient tous à la fois et chacun forçait sa voix. Ça faisait un tire-lire, là ou là. Un vieux pommier planté là a trouvé si gai ceux-là qui s'en est tordu de rire. À midi se sont rassemblés 3 petits oiseaux dans les blés. Jean Richepin. Le printemps. Au printemps, on est un peu fou. Toutes les fenêtres sont claires. Les prés sont pleins de primes verts. On voit des nouveautés partout. Les oiseaux chantent à tue-tête et tous les enfants sont contents. On dirait que c'est une fête. Ah, que c'est joli le printemps. Lucie de la rue Maldru. Les papillons. Blanc, bleu, gris, noir, prompt, gai, fou, leste, et tutubant, et fanfarons, les papillons, ces fleurs célestes, battent l'air de leurs ailerons. Ils déjeunent de primes verts, font la dînette sur les lits, et vont boire des petits verres d'azur dans les volubilis. Jean Rameau. La chèvre de Monsieur Seguin. Ah, qu'elle était jolie. La petite chèvre de Monsieur Seguin. Qu'elle était jolie avec ses yeux doux, sa barbiche de sous-officier, ses sabots noirs et luisants, ses cornes zébrées et ses longs poils blancs qui lui faisaient une houppelande. Et puis, docile, caressante, se laissant traire sans bouger, sans mettre son pied dans l'écuelle. Un amour de petite chèvre. Un matin, comme il l'achevait de la traire, la chèvre se retourna et lui dit en son patois « Écoutez, monsieur Seguin, je me languis chez vous, laissez-moi aller dans la montagne. »« Comment, Blanquette? Tu veux me quitter ?» Et Blanquette répondit « Oui, monsieur Seguin. » Quand la petite chèvre blanche arriva dans la montagne, ce fut un ravissement général. Jamais les vieux sapins n'avaient rien vu d'aussi joli. On l'a reçue comme une petite reine. Les châtaigniers se baissaient jusqu'à terre pour la caresser du bout de leurs branches. Toute la montagne lui fit fête. Baudet. Je suis le vent. Ouvrez les gens, ouvrez la porte. Je frappe au seuil et à l'auvent. Ouvrez les gens, je suis le vent qui s'habille de feuilles mortes. Entrez, monsieur, entrez, le vent. Voici pour vous la cheminée et sa niche badigeonnée. Entrez chez nous, monsieur le vent. Émile Varenne.